Hola amigos del YouTube, ¿cómo están? Saludos. Hoy les voy a enseñar a hacer un remedio natural que es para la tos con flema, muy efectivo. Ya les muestro los ingredientes, cómo vamos a hacer nuestro remedio casero, nuestro remedio natural. Lleva miel de abeja, dos cucharadas, una cebolla colorada, 2 tazas de agua y nada más. Esos 3 ingredientes vamos a hacer nuestro remedio natural. Es muy efectivo, muy efectivo. Entonces vamos a proceder. Aquí vamos a poner a hervir el agua. Vamos a ver. Vamos a poner a hervir. Ya apenas comienza a hervir, vamos a introducir la cebolla y la dejamos hervir por 5 o 10 minutos. Bueno, mientras nuestra agua hierve, vamos a cortar la cebolla así, de esta forma, para introducirla en la olla. Y ya cuando dejemos hervir de 5 a 10 minutos, cuando ya esté, la tapamos y le agregamos las 2 cucharadas de miel. Y dejamos ahí a que se enfríe. Y se la puede tomar fría o tibia durante 3 o 4 veces al día. Bueno, ya nuestra agua está empezando a hervir. Aquí en la cocina de inducción, miren, es súper que rápido. Ya está comenzando a hervir. Entonces vamos a introducir la cebolla así. Y tapamos por 5 o 10 minutos. Bueno, ya aquí nuestra cebolla está hirviendo. ¿Lo pueden ver? Ya casi está lista. Ya casi está lista para agregar la miel. Entonces esperemos unos minutitos más. Bueno, ya está nuestra cebolla. Ahora vamos a agregar la miel de abeja. Pero primeramente vamos a apagar. Vamos a apagar la hornilla. Aquí están las 2 cucharadas de miel. Después vamos a agregarle toda la miel, toda. Aquí ya hemos agregado todos los ingredientes. Vamos a ver que así se ve. Ya, entonces vamos a vaciarla en una taza. Vamos a agregarlo. Ya, aquí está nuestro remedio para la tos con flema, para esos silbidos que nos escuchamos en el pecho, en los pulmones, y muchas veces se nos hace difícil expulsar toda esa flema. Es muy efectivo, espero lo realicen, les guste y verán que es lo mejor. ¿Vean? Ahí toman de 2 a 3 veces al día. Y muchas gracias por ver el video. Espero lo compartan. Hasta una próxima.